Shalom. Shalom. Oras. Selamat hari Minggu mahu pasahat di hamusu di ruas ni huriata. Na adong di huriat tahun. Sok songoni na adong di ngenat tabe. Tarlumobi ma di hamu amanami dohoti nanami na odope madohoti par minggu ata di huriaon. Adorang so ta mulai par minggu tahun tapasonang marohat tabe di ngenat tabe. Ta mulai ma par mingguata mari dehita sian buku ede nomor 40 ayat 1 ayat 2. Jongjong maham. Mari hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Marulup-ulup maho jala marlas roha, ale borusion. Ai ida ma naro maau ma maringanan di tonga-tongai ninna Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita ale amanami jala debata nami namandok mauleate dohami tuho sian nasa rohanami ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluahon hami siat dosa dohot hamatean hupangi dohami saipatiur jala rajaima rohanami marhite-hite todi parbadiai asa unang hurohanami mida hamet meton nai urupi hami asalam hutadahami ibana raja naungroi
Susobaon nisa dok jolma na dilihat portibion. Amin. Kudul mahamu. Mare dehita sian buku ede nomor 532 ayat 1-2. Tangihon hamuma pati ni debata iman nani enet sian Yohanes sada ayat sia. Alai nunga mandok ro ujui tu portibion panodang nasi tongi namandongani nasa jolma. Atong rap mangidogogo mahita tu debata lao mangulaon pati nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulaon na hambantu patikmi. Amin. Mare dehita sian buku ede nomor 172 ayat 1-2. Oh
tatopoti madosata tujulun dibata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana somurung napungu dohami di jolom martang yang tuho nada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangido se asi maroham mida sadok bangso nami se sama dosa nami saluhutna se sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Alani pangalosiota do umbahen natar tulang Kristus. Jala binaheni hajahatota do ibana bugang. Ape tu ibana picang-picang parhiteon ni hasonangata. Jala binaheni bugang malum ita hilala. Hasangapon ma di bedepata na digijang. Amen. Hudul mamu. Mari dihitasian buku ede nomor 674 ayat 1 dan 4. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imanatar surat di Rom 10 tolu ayat 12 1 14 tajahama marsikap soring nasalpune maborngin najono nama Arian atong tatanggali ma akka ulaon hahulomon tasulukon ma akka sinjata hatiuron Badia mahita marpangalaho songona patut Arian unang masal tuhu parmanganon dohot parminumon unang marhorang-horang dohot marga dombus unang marbada dohot manibu alai solukon hamu matu Tuhan Yesus Kristus jala unang marsarihon hamu daging muna laho manungguli hisap-hisapna ido sahatna martua do na tumangihon hatan ini bata jalan naum piopsa. Amin. Mari dihitasian buku ede nomor 720 tolu ayat 1 dan 2.
tidak kon maha persiatai songon nahina tidak kon nidongan saha porsian di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehova ido ama pargogon aswa tundusan natu mau palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak debata Jehova nasasadai iman natimbuh si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia anda orang sobuhan ido tuhata natu mon na bernit ti panguman ni silatus namate tarpajal doi dihau pinar silang natu atu manotoru dung tanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul di syamu di bata Jehova amanai pargogo na sa turusani isi mai bana pai mamulak sogo tu tanon mangumi halak na mangulu dot namate au porsia ton di parbadia jarasa ada huria nabadia huria hatapan Kristen akan abadia jodia san dosa dia taiman mangulu so dia betul nang luan sudah amin. Tapi gema ede puji-pujian sian glorious. Una
Tabege matik ting di minggu ta sadarion. Titing di Huriatta, Minggu tanggal 22 Desember 2024. Na perjolo, goarni Minggu sedarion, ima Minggu Advent na papaton, dohot topik, hehe jala marsinodang ma. Na paduahon, ruas nataba, Mamuka sedarion Minggu tanggal 22 Desember 2024 tajalo do gabe ruas nai baru ima na perjolo keluarga Denny Maraden Putra Siahan inang Yulia Boru Panggabean nasida pidda sian gereja Kristen Protestan Indonesia Manang GKPI jemaat Dame Dr. I.L. Nomensen Resort Site Nihuta Silidung. Nuaing nasida maringanan di Jalan Pelikan 5, Blok U Pitu, nomor 20 Bintaro, Sektor 2, Tangerang Selatan, masuk tu Sektor Sion. Napaduahon keluarga Markus Freddy Sitorus, inang Joinita Luciana Nursanti Boru Hotasoit, dohot sada danak Jodi Maruli Najogi Sitorus. Nasida pidda sian HKP Tebet Resort Tebet, nuaing nasida maringanan di Jalan Pinguin Sada, Blok CB 10 Sada, Sektor Tolu, Bintaro Jaya, masuk nasida tu Sektor Sion. Sude parhalado doh ruas ni HKBP Kebayora Baru pasahaton selamat datang tunasida jala makirim asa gabe ruas na mangulu nasida jala parsidoh dia kaulaon na adong di Huriaon. Na patuluhon Natal keluarga. Hari Senin tanggal 27 Desember 2024 ima Natal keluarga na pinatupa di Bagas Tabe. Pelia boima tapasahat tuhuria. Acara kebaktian boima tajalo di meja security manang di Ganup Situa Sektor Nabe. Napapaton. Parmingguan Natal 24 Desember 2024 dohot pesta Natal 25 Desember 2024. Di hari Selasa tanggal 24 Desember 2024 ima parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus patu paon ni Huriatta do pertangyangan marhata batak masuk pukul 10 nemuip maringanan di gereja. Marhata Indonesia masuk pukul 10 nemuip maringanan di Serbaguna A. Marhata Indonesia masuk pukul 10 sia wib maringanan di gereja. Di hari Rabu tanggal 25 Desember 2024 ima pesta perjolo perningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus. Di hari i patupaut tado permingguan songon nasomal ima marhata batak pukul 8 wib maringanan di gereja. Marhata Indonesia pukul 8 wib maringanan di Serbaguna A. Marhata Indonesia pukul 10 sada wib maringanan di gereja. Marhata Indonesia pukul 10 wib maringanan di gereja. Tuk sipul jamita pasahat pelia tujolo do hita tu kegiatan Natal. Taga so jamita madalat do tolu kantong. Sada A, sada B, dohot 2, laos tauluti pakobasion marulaon nabadia. Napalimahon, almanak dohot kalender tahun 2025. Siala adong keterlambatan pendistribusian almanak dohot kalender tahun 2025 sian percetakan pusat, mardo mutusi. Pembagian almanak dohot kalender tahun 2025 diundur tu bulan Januari 2025. Napa onopon. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu dot ulang tahun Pako Perbagason.
Parhalalo dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot selamat ulang tahun Perbagason, tusude ruas ni huria na tubu manang merbagas di tanggal 22 sahat tu tanggal 20 Desember. Saya tu hatama nama masu-masu. Molo tunga dong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di titing na ulang tahun ni di Papua ma tuganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Na parpudi akatiting na sujinaon hompar tu titik cetak sedarion dengan mata jaha. Songonima sahat ni titing di huriata di bagasa sedarion taingot bema manang koni tujolon itu hatta ngoliate. Tapi bagaimana de puji-pujian sian glorious.
Uhud papung upelean sada A sada B marede hita sian bukuede nomor 533 ayat sada 1 ayat 3.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Turpuk jamita di minggu Advent na paupatonon. Ima na dienet sian buku panurirang Jesaya. Jesaya bidu 60 mamuka sian ayat sada saha tu ayat pitu hujaha madihita aka mangkainang. Hehe maho marsinodang maho. Aina Roma panodangmu jala hamuliaun ni Jehovah bicar di atasmu. Aida ma hahulomod do makukupi tanoon jala hagulapon akka bangso. Alay na bicar nema Jehovah di atasmu jala marsinodang hamuliaun na di atasmu. Jadi dapat tonon ni akka bangso parbegu ma panodangmu dohot akka raja madapoton sinodang naong bicar diho. Patonggor matam mamereng humaliyang luhut manasida marongoman ro madapotoko akka anakmu ro sian nadao doho akka burum abing-abingon. Ia dung diidaho nasida marroan si harma panailim jala hica jala lubang roham hilalaum ay turum ma tuho hamoraon ni laut dohot hinagok ni akka parbegu ro tuho tutupon ni akka parduan ni utoma tanom akka hoda parhuli sian midiat dohot epa saluhut nasida ro sian seba mangusung sere dohot daupa jala akka puji-pujian ni Jehovah baritahonon nasida. Saluhut durbia sian kedar marpungu tuho akka biru-biru tunggal sian na bayot manguloi ho. Manaik nasida tulang gatakku bahen pelean lomo ni roha jala marmulia bahenoku joro ni hamuliauku ido sahana. Hurian itu hata tuaka dong aku ina happy Mother's Day. Selamat hari inong madihita salu na akainang. Iya. Jadi akka na susanga do pinakki di do akka haholongan ni rohana sa jabu no ang may jalang. Alay anggo jalang-jalang marisi anoma. Iya. Hurian itu hatta ada persamaan ni namora dohot na pugus. Tak perbedaan na da, anggo perbedaan na nga pasti. Persamaan ni jolmana godak kepeng nga dohot na utik kepeng na. Ada persamaan na. Budo no aing tabahin persamaan ni anggo sa segi kulit nga berbeda. Tangi molo na gura kepeng nga kulit na halus. Molo na sok kepeng nga songonau kulit na birong. Ido. Jadi tertadi hiyad deh. Anggo persamaan na. Persamaan, apakah persamaan orang yang punya duit banyak dengan yang tidak punya duit? Sama-sama taboto do sama-sama na sama-sama hidup membosankan. Bosan. Namora ya do bosan. Dipini gini-gini aja. Napogos nasok kepeng ya do bosan. Aluson, Oma nabinain ni sahalak
tokoh sosial Korea, yaitu Squid Game. Dia punya satu jawaban, yaitu sama-sama hidup membosankan. Dan karena penelitian naon, gabe gurang ma peminat tu Squid Game ima tokoh sosial Koreon. Alanya di realita ni nguluna gudak kepenga, gudak mamoray bana, alay tetapaha, bosa, dang jupang hasonangan di nguluna. Alani diciptau ni bana ma di serial ni Korea, diputari bana ma sada game, ya, putari bana sada game, jala nagurang mengikuti perlombaan na binain ni banon ima halak na bogus, takkalak na mor, halak na bogus. Ala di bahini bana di perlombani ima pabua aka nasarok kepenga itu ratok ma di burin na nasumar diha-diha. Jadi di mana di perlombani bagaimana hidup itu persaingan. Isenau katop pamateon paitopon ima dapotan ina. Ima pemenang na di game ni ban. Jadi merlubah ma napogoson mengikuti perlombani asabui ibana dapota kebeng lau mabayar utang. Jala dung dapok ni napogosoni ikuti bana rupani perlombani dapok nai di dabe nama etong dua pe songoni nguluin naruhan. Dangarok kape nama besonang tong do songoni doin. Atong di dia do nasonang. Nakina sama-sama membosankan, menjenuhkan. Atong di dia do nasonang. Buado asa sonang nguluon, buado asa tabu nguluon. Tergantung cara pandang iman seseorang. Tergantung cara pandang iman seseorang. Jadi dang di artai daung alai dia di cara pandang. Letak kebahagiaan itu bukan di harta alai di dia, di cara pandang seseorang. Buado ibana memandang. Alan itu situasi nasongonima di Johon di kondisi ni bangsa Israel di luar Jerusalem asa unang terjona halaki marnida ngolui na di habuangani unang pasonakku dirasa unak kolan na di siya laki alaya saborra siya ni mardapoton ngolu na sa sitong na di si Jesaya ma di pasahat mahatani debata asabuha hehe ma marsinodang ma hehe ma in odo na di jauhon hehe maoin marsinodang ma lapatan na ha bagaimana kesadaran asa dungosian na terpodom partodion asa sadar bahwa nguluon dang olak ni pertibion. Namora, napugos, nasusa, namarsahit, nasehat, dang disi daw. Dang disi hahutan daw. Alania, hehema. Unang terpodom partodion. Unang laos nok disi todina. Nunga bicar panodang siya Jehovah.
Buada saboy marsinodang. Mulu lapon na saboy marhilok kilong usongonon totua hadong arus. Narong do arus. Molo senteri asaboy galaki totu narong ga. Narong do cok sambung na sa mangulo. Adi charger doy. Habetai asaboy mangului narong do aha. Asaboy mangului naong do dicas harus. Nuaing bohado sa marsinod dak kita sa tarida sinar ni nguluta pastikan nguluto tersambung tu debata. Saleleng nguluto dak tersambung tu debata dang bohita marsinod dang melep do melep alani arsak melep alania parnguluon melep alania parsahiton. Gudang si pikiran. Ilo benar di guara banu atong melep. Gudang akka si pikiran. Tadi saya senang mendengar kuri. Erok na lopi tanganmu ini. Saya hubigi butulin naruh aku. Nah, alay upanok no tinamangeddeho ni. Bah, malo mahala inang mangeddeho ni hape par Jakarta asli do narakko ala bagak. Edo. Jago mabahasa Batak nain narakko. Dungi hubigi musi nakiparageda. Bah, malasak do bahasa Batak ni amangin narakko. Sutuk talu parsamo sir muse bahasa Batak ko ni narakko nakina. Edo. Jadi memang luar biasa nakin. Lopi tanganmu. Lamar huah. Lau martangi yang tutuhani pasato na ngoluon. Jadi si holdo rohaku mulubu yedde hojoi gandaria. Unak sanga mito anno nate ido. Sabui cas baterena ido. Ay buama hurian ay parhorsihan dah. Ido. Jadi ibain maju waktu nate nang dah. Dang unang jetong terkunjungan kur tu piaraja. Kunjungan kur tu hobar jabu majo. Edo. Si majo ibain edde alai konido judul nada. Konido judul na. Tuk tabuhian do nakiku bigi edde. Edo. Tuk tabuhian. Amang hinarohaku. Sejukna yau mangedde mabigi edde onar. Lopi tanganmu. Edo. Labatan na ha. Dak pola lau tu dia on kesana kemari untuk berkeluh kesah. Sederhana saja lopi tangan. Alani molo ditogion, hehe mau marsinodang mau. Buak katiuron. Buado bainokku mabuak katiuron. Bagaimana? Buado ita mabuak sinodangi. Dak pola itor bagas pikirata alayaha. Patuduma. Marhite-hite aha. Nagabing ulu si partangiyang. Mga lopi tangan. Tidak apa. Tidak berkeluh kesah, tidak apa, tidak mengeluh, tidak apa, dang morong-orong, alayaha tenang. Imang ulu na marsinodang, buhi tenang, marsahi pe tenang, ilopi tangan na, martangiang ibana. Molo soro dope jodoh na, buhi tenang, tidak berkeluh kesah, ilopi tangan na. Karena apa? Indah pada waktunya. Molo sorodo pe akka kiriman ni danak tenang ilopi tanganna martangiang iban. Imang olwa na marsinodang tak pola di pataridahon na akka na solok di pikiranna di hoy-hoyna di holsona alaya ilopi tanganna martangiang. Gabi boy ba na contoh tadado na porsiya ba buha dang morong-orong dang barik kelukasa dang holan na si Teres alayaha martangiang doy ban. Jadi mabuas sinodang sinar jadi mulut tadok menyalain kan itu noang kamus menyala friend mulodok keberhasilan na hai guys menyalain na sadia menyala sian perbuatan. Wah, sadia menyala usul ide yang cemerlang. Dak kedok tu perbada menyala. Beh,
Olah saya berbeda menyala daun. Isi madok ko ni mulu perbeda menyala. Daun malay doa. Adong dope Jakarta songoni naton perbeda hian ete inna. Mulai Jakarta dang be perbeda kan. Songo perkibayoran om burju-burju bah labok. Nah sali-sali do ibaro tu so. Coba nggo terus mungkin gabe do ibara muse tabalabok. Kan pasti doa. Pergaulan mempengaruhi dia kan. Jadi mulai dok menyala. Apanya yang menyala? Kebaikannya. Menyala, apanya yang menyala? Ide yang cemerlang, baik, luar biasa. Menyala, apanya yang menyala? Diakoninya. Diakoni siapa? Kebayoran Kebayoran baru dan Kebayoran Gandaria Tengah. Kebayoran baru. Jadi saya bereng-bereng doi kan. Naburju mak par Kebayoran on, lau mar diakoni. Tuhuria adong isan ara tupulu gebangan. Sehupa ima adiga donwaing tuhuria nelebung ne narwaku. Alai songon turpu jami taumma lopik tangammu. Ilo nakini tor tersentakau ulu tutuba. Hulopik petangaku anggiat sahat na menyalai. Akamanga kainang mari kita pastikan apakah kabel iman kita tersambung kepada sumber sinodangi. Alamema kita dang boya, dang boy mar sinodang sendiri. Aisian ibana do hadiriota. Dang adong sinodang ta na dilehon portibion. Dang adong sinodang ta na dilehon alani huaso. Ale siad debatado. Ido bain na dido nakinan marhite turpu jamita di Jesaya onopulu ayat 2. Aida ma haholomo doma kukupi tanaon jala hagulapon bangso. Alai nabi carne ma Jahoba di atasmu jala marsinodang hamulionna di atasmu. Jadi dak siap portibion. Alai sedia siad debata marsinodang main marsinodang ma hamuliaon ni Jahoba tu dia tuhita saluhuna urian itu hatta kadang suderu hita kepingin bersinar songone dia teh bersinar, bersinar. Sudedo pingin bersinar. Aku bersinar terus. Ale olo do melep. Olo musemaha. Los mitop. Olo melep tarida dope. Ale molo mitop. Itu. Buasa melep, buasa mitop. Berarti dak tersambung tu sumber sinodangi. Melek ma'alani pergumulan ningulu. Melek ma'alani sitaonon. Melek alaniaha. Alaniaka persahiton. Budoi dokter, bu, penyakitnya sudah kronis. Nggak lama lagi ibu udah selesai dari dunia ini ya. Enak. Alani saya nih, hola mulak sian rumah sakit saya sip terus, melep deh kan, melep. Alai molo tetap do tersambung tu debata, dohonon nado, aisona guru di tanganmu do terhosakon, guru di debata do, aisona siakoi siat debata do, dang holan alani sahid mate, somar sahid pe mate do, hidup. Jadi oleh dok penyakitnya cancer. Amang amang itu di telepon sudah datanglah nak. Kenapa mi? Enggak datang di sini dah. Itu dipikir ya. Mulai dok kon cancer, ne pikir ya. Mati. Itu dah. Mati do halak tanpa cancer. Mati do dah.
Adong dohala mati dan cancer. Adong. Berarti bukan karena cancer baru apa? Mati. Jadi unak pitur golap mulai dok. Apa sakit mami saya dok? Ina dokter kan lam lungum se. Dokter apa lo sipata lam nengek suara anak. Ini sipata dokter. Tapi saya dibayar tibu gaji na kan? Iba saya ni pagogo suara ni iba. Tong olak ni. Gimana dok? Ya itulah namuse penyakit mami saya apa dok? Cancer. Apa dok? Cancer. Gulap. Tergulap langsung. Jadi yang saya udah kode itu akan terdeteksi cancer unang gulap pikiriham. Tanpa cancer juga molong hari na mati dok. Dakkolan alani. Cancer juga bisa apa? Panjang umurnya. Non boy suku tu dokter. Alanya sudah ya saya pikiran dok. Hati yang gembira adalah obat. Termarlawat di sudah sahitahat bitahui tading doi. Alai nasorok kiape sahina hola saya marsak jupang dongan nana bagak tong sesip tong saya marsak jupang mu se edde na tabonakinan lopi tangammu sesip herna peokon. Jangankan cancer tokinai tormitok namanya. Itu. Alani do di dok kata ni debatan noain hehe mau marsinondang mau. Enak. Jala sudejo hita majaha nanidok na di ayat opati. Tabur di buku tetahe ayat opat. Patonggor matam mamereng humaliang luhut manasida marongoman roma dapat toko. Patonggor matam mamereng humaliang. Una komadele godang do tudos. Ide dok boleh mengapulikan. Bahasa ulo pitor serna mitop palitoi na pitora dida arsa ni rohanai here mana nama no borak mamikiri portibion. Ale mo lebereng patonggor matam mamerek kumaliang. Lihatlah sekitarmu, bandingkan hidupmu sebelum kita memasuki Natal, ya. Tanggal 24 borngin Natal. On mamingguat pen na papaton. Patonggor matam. Mamereng na humaliang. Bereng. Songod dia do. Isi do na tabung uluna. Horo manang na dongammu. Ketika kita mampu melihat orang lain yang di sekitar kita, kita akan buat apa? Perbandingan. Mulai tema Tuhan. Dakkola nau HP na mora. Ujung naha dan gicang rohaku. Mulai tema Tuhan. Dakkola nau HP na pugus. Ujung naha dan madiliau. Ketika kita mampu melihat sekitar kita, maka kita akan buat apa? Perbandingan, dan itu akan buat kita semangat. Mulai tema Tuhan, dakkola nau HP na pistar, ujunga dan gabe si panggaro nau. Itu. Dan itong dola ni na pistar gabe si panggaro, HP gurang ngay na pistar. Mulai tema Tuhan, ngahu bereng, gurang do HP na hurang pistar, berarti au na hurang pistar ope dan gabe madele au. Hubereng na umaliang, mulai ate ma Tuhan, gudang do PHP na so ro parumain na do helana, berarti na so ro helaku do parmeku dak pola si Teresau. Itu. Gudang aka tudus. Banyak perbandingan. Lihat sekitarmu, ahana masa. Adong siurupan. Tapi yang sekitar, hola nau marbaju baru, dong aku dang marbaju baru. Alani koku bereng, ukuran aha ma baju ni, itor tatuhor ma baju na. Ima halakaha. Nah hehe lau, mabuan sinodang hidup. Dakola di mana sinodang?
Bereng, isi dope sirupamu. Lihat bagaimana keadaan sekitar. Boy dope nuaing tahilala kehadiran ni Tuhani marhite aka pasu-pasu nang tajalo dinahudul hita di gerezon. Mungkin tidak semua beruntung seperti kita ini merayakan Advent keempat saat ini. Mungkin ada yang berduka di rumah, mungkin ada yang sakit tergeletak di rumah, mungkin ada yang lagi stres saat ini, mungkin banyak yang tidak bisa sama seperti dengan kita. Alani didok, lihat sekitarmu, patonggor, panailim, imahudok ate, so napa bosihu, patonggor, lihat, buka. Taidama, dia dope naing si urupan. Au ngasongon na paguraku sepatukon, sepataon paguraku warna na merah, na biru, na hijau, na beling-beling. Hape dong aku, holani mamuse sepatuna, ipe marese, alani terutur manon sepatuni mula sa gereja. Imahala na mabuan sodak katiuron. Do huingo tikis de serong golong aku sepatuna marasi. Ido sepatuna marasi. Alang marlubang. Ido. Jadi anggohita di sonang do. Ale bohado akka tordong tatutur tadi bona pasogit. Na di huta. Mungkin tidak sehappy kita, mungkin tidak sebahagia kita. Alani buama sinodang tu si adong dope napatut si rupa di si akka tutur akka keluarga hehe mahita hehe dia hita sianaka nata pikirin waing hehe mahita hehe dia mahita waing hehe mahita sianaka hamaolon ningolutta. Hehe lau tu dia, lau tu lasniroha, menyambut haroro ni si paluai. Selamat memasuki hari Natal, malam Natal tanggal 24, 25. Tuhan tama mamasu-masu hita. Amin martangyang mahita. Boleh tema Tuhan, nunga ubege kami baritam. Napaingotok kami, asahehe kami, sianaka ragam ni si pikiran arsak holso parsahiton. Ainunga songgop sinodang hamuliaw mi. Songon na pinasahat ni hatam tutong-atongan ingo lubang Israel. Naikehe kami Tuhan, mabuah sodak katiuroni tiruak kami, holopit kami matangan nami. Gabe tiruak kami di ketenangan di ngolu asa unang gabe jolma na morong-morong alai jolma na bersyukur mahami pasu-pasu masa dok ruas ni huriam akamanami na nami na marulang tahun lehom mahay pason do gajang ni umur akamanami na nami ulang tahun pernikahan pasu-pasu parsaripion na akahami ina na tongon di hari ibu pasu-pasu mahami gabe ibu si partangyang manangyakon aka keluarga yanakon si solho pe pasu-pasu nang parhalado ni huriam di huria kebayoranon toktong matuhan pake gabe sibuan sinodang atiuron toaka na humaliang sesasalu dosa nami tangyo tangyang nami marite Kristus martangya kami amin. Marede maita sian buku ede nomor 45 ayat sada huhud pasahat pilihan. Asabo
Tatang yakoma pilihan na tapapungon, tuado pande bata martangi yang mahita. Ali de bata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasaw libasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mi tuhami, pilihan nami tuho, sejalo may gabe uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihan o pati bulhon harajom, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asa lamutad dahami, gudang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, sa romaharajonmu, sesaw malomo ni roham di banua tongoson banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan, namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sedakot Tuhan debatama buhina tuo jala asi marohana marnidao. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasor hom madamena tu todim.